ya se sabe. Los dos tienen una enfermedad. Soy el jefe del traje jarabe. ¡Ey, yo traje jarabe! ¿Qué cabe? Soy el réplica, no estoy en una nave. Me encanta hablar, escribírmela y hablar de Animal Planet. Estoy en Animal Planet porque yo soy una serie. Le presento al réplica Gatitas en Intemperie. Un bobo, así lo controlo. Soy la fusión de Hot Wheels, Rayo McQueen y Meteoro. Así como te perforo. ¿Quieres hacerlo conmigo? Yo jodo. Bueno, tu voz es de mierda, las hacen todo.